Афанасий Михаил Лебедевлӧн чужан лунсянь 140 во тырӧм. Дерт, бокӧ кольны татшӧм тшупӧда лоӧмторсьыс миянлы, землякъяслы, некыдз оз позь. Ӧд Михаил Николаевич оліс миян районса юрсиктын. Тані сійӧ гӧтрасис, отсаліс школаса велӧдчысьяслы, гижис челядьлы лыддьӧм вылӧ кывбуръяс. Тӧдса кыдз поэт, прозаик да драматург. Медводдза повестьяссӧ «За Богом молитва», «За царём служба не пропадут», «Последние дни Перми Великой», «Таня Осинина», «Среди медведей» гижліс роч кыв вылын. 1917-ӧд вося Октябрь революцияӧдз на кутліс лӧсьӧдавны кывбуръяс комиӧн. Бура тӧдіс коми йӧзкостса висьтъяс. На подув вылын коми йӧзлӧн важ олӧм йылысь лӧсьӧдіс поэма-мойдъяс «Кӧрт айка» да «Яг морт». Басняясӧ серавліс юысьясӧс да дышъясӧс. Михаил Лебедев гижліс и челядьлы. Сідзжӧ сійӧ лӧсьӧдіс коми литератураын выль жанр — оперетка. «Мича ныв», «Тунда Настук» опереткаяссӧ сувтӧдлісны сцена вылын. Сайӧ нимъясыс: «Микол Миш Лебедев», «Крокодил», «Абориген», «Абориген Вычегодский», «Коми морт», «Бур морт», «Юсь». Миян ставыс лоӧ 13 комикс. Серпасъяссӧ вӧчӧны миян аслыспӧлӧслунъяс. Ӧти-кӧ, колӧны фломастеръяс, маркеръяс, медым краситны серпаслысь ыджыд мусӧ. Сідзжӧ колӧны линеръяс либӧ гелевӧй ли капиллярнӧй ручкаяс, медым визьӧдлыны вӧсмыдика. Мӧд-кӧ, эм аслыспӧлӧслуныс и серпасӧн образсӧ восьтӧмын. Сідз репликаяс гижсьӧны боль, гадь пытшкӧ. Ми шуим нимтыны сійӧс больӧн, сы вӧсна мый тайӧ кывйыс йитӧ кык кывлысь вежӧртассӧ: боль, гадь. Пузырь, бала сертиыс гӧгрӧсӧсь. Мӧд кывйыс больгын вежӧртасыс болтать. Гӧгрӧс боль. Мортыс мыйкӧ шуӧ. Оръясьӧм визя боль. Мортыс висьталӧ, гусьӧн тшӧпкӧдчӧ. Кымӧр кодь боль. Мортыс мӧвпалӧ. Чурвидзысь ёсь пельӧсъяса боль. Мортыс горзӧ. Коймӧд-кӧ, репликаясас тшӧкыда паныдасьлӧны междометиеяс да звукоподражательнӧй кывъяс. Найӧ отсалӧны ӧти серпасын петкӧдлыны абу кынмӧм кадр, кыдзи картина либӧ иллюстрация вылын, а кадр, кӧні мунӧ действие. Нёльӧд-кӧ, действие мунӧмсӧ, динамикасӧ петкӧдлӧны штрихъяс. Финнъяс шуӧны комикссӧ сарьякува. Ми вӧзъям выль кыв пуктыны нин Коми зыряналӧн комикслы серакывъя. Кодкӧ мӧвпыштіс кӧ тшӧтш серпасавны комикс чужан кыв йылысь финно-угор культураысь босьтӧм сюжет, позьӧ пырӧдчыны комиссияӧ конкурслӧн уджӧ. Та могысь позьӧ пырны сайт вылас, сэн ставыс лоас гӧгӧрвоана.